D'Pierrette Köhler ass Sekretärin an enger Immobilienagence an huet eng Duechter vun 18 Joer. Si ass gebierteg aus der Stad a wunnt zu Hunchereng. Als Mamm leien hir besonnesch d'Kanner an hir Zukunft um Häerz, besonnesch d'Problematik vun den Allengerzéienden. D'Famill ass d'Basis vun enger gesonder Gesellschaft. Ons Kanner sinn eis Zukunft a mir däerfen si net vergiessen. Si hunn e Recht op eng Famill an e Recht, Zäit mat hiren Elteren ze verbréngen, ouni ënnert enger finanzieller Noutlag ze leiden. Egal ob allengerzéiend Mamm oder Papp, deen, deen d'Verantwortung fir d'Famill iwwerhëlt, däerf doduercher keng Nodeeler hunn. D'Erzéiung vun eise Kanner muss am Mëttelpunkt stoen. Deen Elterendeel, dee sech entscheet, doheem ze bleiwen, muss moralesch a finanziell enger berufflecher Beschäftegung gläichgestallt sinn. D'adr wëll an deem Sënn en Elteregeld aféieren, fir deen Elterendeel ofzesécheren, dee sech ëm d'Famill respektiv d'Erzéiung vun de Kanner bekëmmert. Fir eng gerecht a sozial Familljepolitik, Är Stëmm fir Lëtzebuerg, adr.